Good afternoon for outside dey, country people dem. We glad plenty for meet up wuna for this number 2 time inside number 3 day for the week. Country people dem, tori for this afternoon, we go talk chapter for Ntui. Ntui na headquarter for that side so for Mbam and Kim, Centre Region, as wey dey di suffer time wey dry season e come, just as wey dey di suffer too for rainy season. This afternoon, we go talk palava too prayer wey driver dem for that side so for Mbonge Road dem don make am na for sika say wetin, for prayer for peace, make e turn back for country and for dem too for do their work fine fine, as wey trouble e dey for their own side plenty plenty. This afternoon, we go talk even chapter for Jacob Zuma. Sabi say ANC, wey na party wey dey like CPDM for that side so for South Africa, party people dem don comot, dem say dem no wan see Jacob Zuma again for chair. Dem want am say make e go for by force pension. All the one dem so, plus tori wey newspaper dey take talk, we go bring am this afternoon. Big Pa Talk, e dey try for tell we say wetin? E say woman, e dey like a rice. Woman, e dey like a rice. Na for sika wetin? If you like, you select woman. Rice anyhow wey you select am, sabi say last last you must to chop stone inside the rice. I say if you like, select rice anyhow you wan select am, you must to chop stone. Na so too dey say woman, e dey like a rice. Na Ebai Tima for that side so for Yaoundé, e send we Big Pa Talk. Me, I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side. Small tori for this afternoon, chapter 1. We take wuna go for side wey dem call am say Ntui. Na village wey e dey for side for Mbam and Kim Division, Centre Region. Trouble for enter for that village, country people dem. Na road this wey e dey go for that village. If you no get better motor wey all place e lock and air conditioner dey for inside, you go comot for that village with sick. Na suffer this wey governor for that side so for Centre e take suffer am. No be na suffer sef, for sika say e be dey na for inside air condition motor, so e no be hear bad. So as wey dry season don come so and wey road e no dey for that place wey dem dey call am say Ntui, wey na big headquarter for Mbam and Kim Division for Centre Region dey, all dem dey cry for say dust, artificial powder wey e dey so, na the powder wey Papa God e don give am. Council building wey e get for be dey show am for Oga Governor. But sabi say the people dem for that side so for Ntui, wey dem dey call am say for that side for Ntui village, dem get plenty problem. Ferry sef sef wey dey carry people dem cross, e no dey, and other small small thing dem dey wey e dey worry that people dem. But one wey e dey show dem pepper just now na this palava for dust for road. Sabi say na the same way wey people dem sef wey dem dey waka go for bush road dem now so dem dey suffer. Even one dem for Mbonge side, dem go hear bad. One dem wey dem dey go for Northwest, dem dey hear bad. One dem wey dem wan go sef for that side for Fontem, wey dem dey pass Conshot for Dschang. All man, e must to enter for inside dust. So na palava for wowo road, palava for dust, na so e be take pass. As wey Governor Naseri Paul Bea for Yaoundé, e go for Ntui side for go make launching for National Youth Day wey e go happen for 11 for February. So na just dey suffer that for Ntui people dem for side for Yaoundé, Mbam and Kim Division, as wey dey take call am. Sabi say palava too for Northwest Southwest, e dey worry driver people dem for that side so for Kumba. Make we take wuna go for side for Mbonge Road for talk say the driver people dem sef sef, dem be take their time for hold small prayer for that side so for Mbonge Road Park. Na for do say wetin? Dem be prayer say make Papa God e helep dem for their work wey dem dey do am and make dem no enter for inside trouble. Sabi say road wey dem dey waka, Mbonge Road go for side for Kwakwa and other side dem, na place wey all kind kind thing dem don dey happen. Na for sika why that wey president wey dem dey call am Nana Evariste sef sef, e gather all driver people dem and other driver dem association for say make dem meet up, prayer for Papa God, for beg Papa God for make say make peace E last come back for inside we country and for talk for yi driver people dem say wetin, make no man e no put mop for inside this chapter wey e dey take pass for side for Northwest and Southwest. According to dem, dem dey na for do their work, dem no get for talk for thing wey e no concern dem, palava politics. So na all that one dem so dey take prayer for that side so for Mbonge Road, na for say make all driver dem shidon quiet, make dem dey continue for do their work wey dem get for do am, and for say make Papa God e last make am make peace e come for inside we country. So na the idea that for driver people dem for Mbonge Road. Sabi say people dem dey waka for Mbonge Road, dem dey go for Kwakwa, dem dey go for Mile 1 side. Na for that side wey thing dem dey happen plenty plenty. And as we sabi, na only Papa God e fit make that change for inside we country, and na surely person too for God e go tanap for palava for vote. Make we hear wetin wey Nana Evaristus e talk after wey dem finish make prayer. Na for say make we pray make Papa God intervene for wetin wey dey happen for our country today. Like for instance, if you go for a village like Kwakwa, more than 1,000 something people don be homeless. Our officers dem dey kill our officers, civilians dem dey die. So we decide to call Papa God make e intervene. We see say na only him be the final saint. Tell all the drivers dem say dem must control their mouth wey dem talk, because some panja dem dey wey dem enter inside motor, dem dey bring up certain topics. I will tell the driver say you concentrate for your steering and your ear. Lock your ear for any talk wey dey. Na only God. The thing e be above us. Na only God fit solve am. Yes, Nana Evaristus na the big man for Mbonge Road side, park people dem. We be talk too with another driver wey na all dem dey talk na for Oga Lai e microphone. Na only God. So e be tell when we come up with the idea say we wan come together as a family of drivers, make we pray for yi park. So I be accept am too, and I be see say na good program. That's why I come with all my executives. We come, we see how God will solve the problem for we, because e don pass human understanding. My advice na for drivers, we no be politicians, we be drivers. Any driver wey e dey wake up for house, we dey pray say make e pray. I dey advise say make e pray. And when you come out, whatever thing people dey talk concerning wetin dey happen, they are not part of it. Because even if things dem come change tomorrow, we go still remain drivers. So we dey only beg on God say make e do something. And I advise all the drivers, make dem keep quiet, make dem keep their mouth quiet. We be transporters wey in whatever direction the things go, we no get anything to say. Our own na for transport passengers. So we no put our hands for thing wey no concern us. We know. Yes, country people dem, na so e dey happen for that side. We left that chapter, enter for Douala here for talk say minister for palava sick people dem, André Mama Fouda, e be dey for Douala here. E waka for Douala here, be take minister for two different hospital dem. All this hospital dem na for say wetin, make André Mama Fouda e try for see the work wey people dem for Mercy Ship dem don do am. Sabi say the people dem for ship for Sorry Heart, dem don come for country since last year and dem come for come do work dem. Oga André Mama Fouda or doctor, e be dey for Laquintinie side for take see wetin wey dem dey do am for palava people dem wey dem get problem for operate. For inside this chapter, André Mama Fouda sef sef, e be take e eye, e see the fine work wey all the doctor dem wey dey dey for Sorry Eye ship dey come. This pikin na e first face this wey be get am time wey e come. Now so dem don already work the face sotey e face don stand up fine. The pikin now talk say e don be time for yi for go for school. Na so too minister too talk say yes, we go put you for school. After minister turn turn look the small work thing dem wey e dey so the people dem dey use am. Sabi say after wey e comot for Laquintinie Hospital, apart from Laquintinie, minister for palava sick people dem, e be get time for shidon with people dem for tell dem thing wey e don see am with e eye and for talk say wetin, say work e go so so continue with these people dem wey dey dey work for inside Sorry Eye, sorry, side canoe. Sabi say minister too, e be go too for that side so for Nylon District Hospital. Na for side wey e dey so dem dey look pikin dem wey dem get some kind of foot dem, eboa foot dem for that side. So minister e waka for this side. Sabi say inside this side so for Douala, minister be look other thing dem, plenty plenty other thing dem for this palava. Mercy Ship people dem, dem so so dey for country sotey sotey time e go reach before dem go turn go back. Now so, country people dem, na for inside tori here we be talk this confusion for palava with two country talk. As wuna see am for this place, na Hôpital du District du Nylon. If you get for translate am fine fine, e be get for be Nylon District Hospital, but for seka mago mago, dem be put na Nylon District Health. Time wey we be go for that side, we go discover this chapter. Yes, we be see na Nylon District Health, but before minister be wan even come waka make visit, make we see the number 2 one wey dem don put am now for dey for change am, for tell we say dem don hear wetin wey Equinoxe Tori House e talk. Na yi that. Now so dem don put am for dey Nylon District Hospital, wey e be first be na Nylon District Health. So na for talk say wetin, people dem for that side so, dem say dem understand say the point wey we be dey make am, e be dey na correct point, so dem be get for change am. Normal normal, as wey dem do am so, na fine thing wey we like am. No be na say when dem do something, dem only try for follow you for talk say you don do the one, you never do the one. Well, na for seka say we eye dey shine, na why that wey that change e be take happen for that side so for Nylon District Hospital. Now so make we take wuna comot for outside country, we take wuna go so for that side for South Africa, and go for South Africa side for talk palava this Jacob Zuma wey e dey so. Dem don send people dem for inside Jacob Zuma party, party people dem for ANC. As we take talk, ANC e just dey like CPDM for inside Cameroon. ANC people dem, dem say make Oga Jacob Zuma e go for by force pension. Sabi say for their own constitution, when dem don move you like chairman for their party, big man for party, normal normal, even for enter for vote for president, you no get for enter again. For now, dem don choose na Cyril Ramaphosa, na yi get for be like chairman since. But now so, all dem dey talk say make Jacob Zuma e go for down by force pension. Dem say e own time for shidon like president na 2019 get for finish, but party people dem don talk say dem no want am say make 2019 e land before e comot for chair. Dem say e must to comot for chair by force. Big big march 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 e be dey for South Africa for say make Jacob Zuma e go for by force pension, after wey dem talk say na man wey don enter, wey don put yi hand for inside plenty plenty kind business dem for side for South Africa. Na so we take see country for this small half time. Make we enter now so for tori wey newspaper dey take talk. Inside the Guardian Post wey dey for outside, dem try for tell we say minister e don talk small for palava regional council vote wey e go happen this year. How that one e go take be? The Guardian Post get that tori. Buhari sef sef e don swear say e go throway all Ambazonia people dem wey dey dey for Nigeria, comot am for outside the country. This one e dey come wey United States e don talk say wetin for Cameroon people dem, say that Ambazonia leader dem wey dem catch dem, make dem try for do wetin, give dem small judgment. Na so too inside the Guardian Post, dem dey tell we as wey Guarantee Express deputy big man, e sef sef e take e hand, e kill yi sef. CAF sef sef wey don dey put fire for Cameroon say make dem prepare for man Damba 2019 fast fast. That one e dey na some blessing for back back? Na the big big question that wey the Guardian Post people dem dey ask am this morning. Make we enter now so for Nouvelle Expression wey dey for outside. Nouvelle Expression sef sef get e own tori for talk for we this afternoon. Nouvelle Expression, trois number for dem, dem dey tell we palava for Northwest, Southwest. Dem say now so 1,000 people dem dey wey dem don catch dem since wey this chapter for Northwest, Southwest e take start. So so for Nouvelle Expression, dem dey try for tell we as wey eight 419 people dem, dem don catch dem. How dem take catch dem? Na for you for enter for Nouvelle Expression for take read am. Dem dey tell we too say palava for Youth Day, youth, young people dem, dem dey so so wait for hear wetin wey Popo dey talk. Sabi say plenty promise dey wey Nkunkuma don make am. This young people dem, dem dey so so wait am. Other tori dem dey for inside Nouvelle Expression. Na for you for enter for dem if you never read am. Make we take wuna enter for Le Messager wey dey for outside too. Messager for this morning, e dey try for tell we too say wetin? Palava for Northwest, Southwest, 1,000 people dem don catch dem since as wey this chapter take start. This one, e dey come na time wey dem dey talk say wetin? Dem dey ask na big question. Na which time Popo e go last for no dey look small people dem like small pikin dem? According to Le Messager, dem tell we too as wey Oyono, wey na honourable, e dey for some kind of wowo condition for seka say e no well for that side so for hospital. All this story dem so, Le Messager carry am. Last story for this afternoon na Mutation. Mutation, e dey tell we say wetin? Place wey president e dey ever shidon for talk with people dem when e land for that side so for Maroua Sarlac Airport, e don spoil. The place e don spoil. Na the trong number that wey Mitason carry am for this morning time, just for sabi say small small chapter dem dey dey for inside Mitason. Na for you for enter for inside for take and sabi the tori wey e dey for outside. Country people dem, na so we see country for this half time, na so we see country for this number two time for this side so for Equinoxe Tori House. Sabi say we dey for seka say you dey. If you dey for on top table, na for talk say bon appétit, eh? Ambassador go go turn turn for see as wey tori fit enter by some time. Make wuna hold am tight for outside. Equinoxe Télévision, au-delà de l'image, nous rendons compte. Good afternoon for outside dey, country people dem. We glad plenty for meet up wuna for this number two time inside number 3 day for the week. Country people dem, tori for this afternoon, we go talk chapter for Ntui. Ntui na headquarter for that side so for Mbam and Kim, Centre Region, as wey dey di suffer time wey dry season e come, just as wey dey di suffer too for rainy season. This afternoon, we go talk palava too prayer wey driver dem for that side so for Mbonge Road dem don make am na for seka say wetin, for prayer for peace, make e turn back for country and for dem too for do their work fine fine, as wey trouble e dey for their own side plenty plenty. This afternoon, we go talk even chapter for Jacob Zuma. Sabi say ANC, wey na party wey dey like CPDM for that side so for South Africa, party people dem don comot, dem say dem no wan see Jacob Zuma again for chair. Dem want am say make e go for by force pension. All the one dem so, plus tori wey newspaper dey take talk, we go bring am this afternoon. Big Pa Talk, e dey try for tell we say wetin? E say woman, e dey like a rice. Woman, e dey like a rice. Na for seka wetin? If you like, you select woman rice anyhow wey you select am, sabi say last last you must to chop stone inside the rice. I say if you like, select rice anyhow you wan select am, you must to chop stone. Na so too dey say woman, e dey like a rice. Na Ebai Tima for that side so for Yaoundé, e send we Big Pa Talk. Me, I dey turn back small time. Good afternoon, country people dem. Plenty glad for meet up wuna for this side. Small tori for this afternoon, chapter 1. We take wuna go for side wey dem call am say Ntui. Na village wey e dey for side for Mbam and Kim Division, Centre Region. We go put you for school after minister turn turn look the small work thing dem wey e dey so the people dem dey use am. Sabi say after wey e comot for Laquintinie Hospital, apart from Laquintinie, minister for palava sick people dem, e be get time for shidon with people dem for tell dem thing wey e don see am with e eye and for talk say wetin, say work e go so so continue with these people dem wey dey di work for inside side canoe. Sabi say minister too, e be go too for that side so for Nylon District Hospital. Na for side wey e dey so dey di look pikin dem wey dem get some kind of foot dem, Eboa foot dem for that side. So minister, e waka for this side. Sabi say inside this side so for Douala, minister be look other thing dem, plenty plenty other thing dem for this palava. Mercy Ship people dem, dem so so dey for country sotey sotey time e go reach before dem go turn go back. Now so, country people dem, na for inside tori here we be talk this confusion for palava with two country talk. As wuna see am for this place, na Hôpital du District du Nylon. If you get for translate am fine fine, e be get for be Nylon District Hospital. But for seka magu magu, dem be put na Nylon District Health. Time wey we be go for that side, we go discover this chapter. Yes, we be see na Nylon District Health, but before minister be wan even come waka make visit, make we see the number two one wey dem don put am now for dey for change am for for tell we say dem don hear wetin wey Kinox Tori House e talk. Na yi that. Now so dem don put am for the Nylon District Hospital, wey e be first be na Nylon District Health. So na for talk say wetin, people dem for that side so, dem sef sef dem understand say the point wey we be dey make am, e be dey na correct point, so dem be get for change am. Normal normal, as wey dem do am so, na fine thing wey we like am. No be na say when dem do something, dem only try for follow you for talk say you don do this one, you never do this one. Well, na for seka say we eye dey shine, na why that wey that change e be take happen for that side so for Nylon District Hospital. Now so make we take wuna comot for outside country, we take wuna go so for that side for South Africa, and e help dem for their work wey dem dey do am and make dem no enter for inside trouble. Sabi say road wey dem dey waka am, Mbonge Road go for side for Qwaqwa and other side dem, na place wey all kind kind thing dem don dey happen. Na for seka why that wey president wey dem dey call am Nana Evaristus sef sef, e gather all driver people dem and other driver dem association for say make dem meet up, prayer for Papa God, for beg Papa God for make say make peace e last come back for inside we country, and for talk for yi driver people dem say wetin, make no man e no put mop for inside this chapter wey e dey take pass for side for Northwest and Southwest. According to dem, dem dey na for do their work, dem no get for talk for thing wey e no concern dem, palava politics. So na all that one dem so dey take prayer for that side so for Mbonge Road. Na for say make all driver dem shidon quiet, make dem dey continue for do their work wey dem get for do am, and for say make Papa God e last make am, make peace e come for inside we country. So na the idea that for driver people dem for Mbonge Road. Sabi say people dem dey waka for Mbonge Road, dem dey go for Qwaqwa, dem dey go for Mile 1 side. Na for that side wey thing dem dey happen plenty plenty. And we as so sabi, na only Papa God e fit make that change for inside we country. And na surely person too for God e go tanap for palava for vote. Make we hear wetin wey Nana Evaristus e talk after wey dem finish make prayer. Na for say make we pray make Papa God intervene for wetin wey dey happen for our country today. Like for instance, if you go for a village like Qwaqwa, more than 1,000 something people don be homeless. Our officers dem dey kill our officers, civilians dem dey die. So we decide for call Papa God make e intervene. We see na only yi be the final say. Tell all the drivers dem say dem must control their mouth wey dem talk, because some passenger dem dey wey dem enter inside motor, dem dey bring up certain topics. I will tell the driver say you concentrate for your steering and your ear. Lock your ear for any talk wey dey. Na only God. The thing e be above us. Na only God fit solve am. Na for Yes, Nana Evaristus na the big man for Mbonge Road. John, trouble for enter for that village, country people dem. Na road this wey dey go for that village. If you no get better motor wey all place e lock and air conditioner dey for inside, you go comot for that village with sick. Na suffer this wey governor for that side so for Centre e take suffer am, no be na suffer sef. For seka say e be dey na for inside air condition motor, so e no be hear bad. So as wey dry season don come so and wey road e no dey for that place wey dem dey call am say Ntui, wey na big headquarter for Bam and Kim division for Centre Region dey, all dem dey cry for say dust, artificial powder wey e dey so, na the powder wey Papa God e don give am. Council building wey e get for be dey show am for Oga Governor. But sabi say the people dem for that side so for Ntui, wey dem dey call am say for that side for Ntui village, dem get plenty problem. Ferry sef sef wey dey carry people dem cross, e no dey, and other small small thing dem dey wey dey worry that people dem. But one wey e dey show dem pepper just now na this palava for dust for road. Sabi say na the same way wey people dem sef wey dem dey waka go for bush road dem now so dem dey suffer. Even one dem for Mbonge side, dem go hear bad. One dem wey dem dey go for Northwest, dem dey hear bad. One dem wey dem wan go sef for that side for Fontem, wey dem dey pass Conshot for Dschang. All man e must to enter for inside dust. So na palava for wowo road, palava for dust, na so e be take pass as wey Governor Naseri Paul Bea for Yaoundé e go for Ntui side for go make launching for National Youth Day wey e go happen for 11 for February. So na just dey suffer that for Ntui people dem for side for Yaoundé, Mbam and Kim division, as wey dey take call am. Sabi say palava too for Northwest Southwest, e dey worry driver people dem for that side so for Kumba. Make we take wuna go for side for Mbonge Road for talk say the driver people dem sef sef, dem be take their time for hold small prayer for that side so for Mbonge Road Park. Na for do say wetin? Dem be prayer say make Papa God side park people dem. We be talk too with another driver wey na all dem dey talk na for Oga Lai e microphone. Na only God. So e be tell when we come up with the idea say e wan make we come together as a family of drivers, make we pray for yi park. So I be accept am too, and I be see say na good program. That's why I come with all my executives. We come, we see how God go solve the problem because e don pass human understanding. My advice na for drivers, we no be politicians, we be drivers. Any driver wey e dey wake up for house, we dey pray say make e pray. I dey advise say make e pray. And when you come out, whatever thing people dey talk concerning wetin dey happen, they are not part of it. Because even if things dem come change tomorrow, we go still remain drivers. So we dey only beg on God say make e do something. And I advise all the drivers, make dem keep quiet, make dem keep their mouth quiet. We be transporters wey in whatever direction the things go, we no get anything to say. Our own na for transport passengers. So we no put our hands for things wey no concern us. We know. Yes, country people dem, na so e dey happen for that side. We left that chapter, enter for Douala here for talk say minister for palava sick people dem, André Mama Fouda, e be dey for Douala here. E waka for Douala here, be take minister for two different hospital dem. All this hospital dem na for say wetin? Make André Mama Fouda e try for see the work wey people dem for Mercy Ship dem don do am. Sabi say the people dem for ship for Sorry Heart, dem don come for country since last year and dem come for come do work dem. Oga André Mama Fouda or doctor, e be dey for Laquintinie side for take see wetin wey dem dey do am for palava people dem wey dem get problem for operate. For inside this chapter, André Mama Fouda sef sef, e be take e eye, e see the fine work wey all the doctor dem wey dem dey for Sorry Eye ship dem come. This pikin na e first face this wey e be get am time wey e come. Now so dem don already work the face sotey e face don stand up fine. The pikin now talk say e don be time for yi for go for school. Na so too minister too talk say yes.